IPFT ni chaitokmung bai Reang takhuk bukhurokno Tripura haste o permanent solution ni bagwi India government no hambai. Yapharo, yapharo. Yapharo, yapharo. Reang 40,000 birman manwi tongmani yakni phiyokma bagwi Bharat Sarkarno hambai yapharo. 40,000 22 bosor kawi se. Chwng tini belai kheno tongthogo je chini Bharat Sarkar chini Reang Kanchanpuro tongphainai 22 bosor lai thangkha chini oro permanent settlement khlainani bagwi bono sep rijak liya. India government no kaham kaisa decision nakha je haste ono tongnai jara jara thangna muchungnai borok thangwi mano. Haiphano o jaga bo borokno prai 600 crore bai kaisa borokni nok huk tongwi chanani tang bahai khe joto sep sap rinai hinwi India government. Ah jaga chini Tripura haste ni Permanent decision nama bagwi chwng hambai yapharo. Are Reang 40,000 ni saka o 22 bosor kawi tongnai rokno tini hinai chini chaitokmung bai, Tiprasa rokni chaitokmung bai mano omo sombhob wngsio. Taklai obo itihas, oitihasik kaisa gotona, kaisa decision, oboni bagwi joto Tiprasa, Tripura ni Tiprasa rokno hambai mario. Belai belai khe hambai, ang haino hai kok sanani chaitoknai tei khoroksa MLA, MLA Sindhu Charan Jamatia bai. Bo bahai khe khatungmani nwng khe sanani muchungnai, kaisa laibuma, Tripura ni laibuma bo obo swijaknai hinwi chwng uansogo, hasteni lukurok bo obo hai kheno dal bidal lamthaio khatungmani bisingtwi khorang tisa laijak, norokno bo nuk mankha IPFT bodol tini obo hai khatung khajani bisingtwi rally khlailai tongo, bo bahai nini thani koktwma tong Delhi ni simi. Puilano ang chini khorangno hambai mano, tini chwng bai baksa tongmani bagwi. Bishes kore IPFT BJP government phaimani yagulo tini kaisa historical, abo historical wng thang sinai, tangwi hwnmale Modi ji tei Amit Shah o dophano hamjakmani bagwino chwngno tini permanent settlement Bru jatino roi rokha. Aboni bagwi belai kheno chwng Modi ji no hambai rosini roi paiya ebong Amit Shah no hambai rosini roi paiya. Kajai tini o salo jodi India government o Modi ji song tongwino chwng Bru jatino mukto khainani bagwi borok chwngno sujuk rokha. Tabuk chwng to nugwi mankha o jaga o Birjit Singha no karwi kwbangma hasteni Tiprasa ya bosongni bororok Riyang rokno khe phataro rohorna muchungmani, haino hai Mizoram o kiphil rohorna muchungmani. Phiyaba borokni muchungmani tini paithak jora twi abo borok mechenjak kha Delhi ni hakotor hapang bai hinwi nwng bono wansok, bo bahai khe norok obono twi kok sanani muchungnai je oro tonna muchungya lukurokni bagwi. Abo belai khe uanama singsa borokni kok, tangwi hwnmale abo kok wngkha hwnkhe chwng sai mano Tripura hao political party rok political mileage nana bagwi abo kwbangma sao. Phiyaba borokni je samani abono chwng chajakya, tangwi hwnmale Tripura hao 22 bosor je Riyang Bru rok tongmani, aboni dukho kosto birma borok nukya de? Ani proshno. Kajei chwngle abono nugwi, walai bolaini nok tangmano nugwi, chwng tini ei sorkar, IPFT BJP sorkar, borokno chwng yachagwi narwknai ebong narwkkha. Aboni bagwino others political party ni kokno ang tei saliya, borok political mileage nana bagwi naio. bahai phirokmung rwnai tini Bru bosongni lukurok o jaga tongthai manmani 600 crore je package manmani oboni ulkugo IPFT ni bo bahai yak tong, IPFT ni bo bahai obodan tong hwnwi nwng wansok? IPFT rok wansogo 600 crore package rokha. Borokno tongnani chanani bebakno borokno chwng kaham khlai samung tangwi hwnna bai chwng wansogwi tongo. Tabok phiya ba borok jaga rwnai rwya abo ulni bepar. Boni bagwi je Bru jatirokno borok orono settlement khe mukti manang swng abo khe ani wansokma. Oh, belai belai khe hambai srai srai MLA ni khuktwi bo chwng khwnai mankha, belai khatung khajani kok, belai khatungmani kok. Ang haino hai kok sanani chaitoknai, IPFT, Youth IPFT ni GS eba IPFT bodol ni GS, tei o sit-in demonstration ni convener Mwchang Sukla Charan Noatia bai, kisa ang nono swngni thani saimana muchungo nini khugo khwnai mankha, hambai yapharo eba yachago. Bobo hai koktwma tong Delhi ni simi, bobo hai kha kaham norok IPFT bodol ni bwkhak tei obo hai khe khatungmani rally khlaijagwi tongkhe sai khwnadi. Tini belai kheno hambai yaphar sano chini Khorang channel ni bising twi khlaiwi IPFT ni chaitokmung bai omoni bagwino chwng tini lai thangjak 25 bosor communist ni rule no chwngno lukurok chwngno achuk phango rohormani bagwi chwng lukurokno puila ono hambai yapharo. Ei lukurok chwngno achuk phango achuk rwmani abo chini je leader tongnairok, cabinet tongnairok, MLA tongnairok mangna khlailiya. 22 bosor kajak chini Riyang takhuk bukhukrok Kanchanpuro bolong bisingo buphang bwlai bai, thailik bwlai bai, bolong bisingo nok tangwi 22 bosor nwngjaknai twi kwrwi, chamung kwrwi, vote mariya. Sei nini Gondasorani Dumbur ban thejakmani simi ni simi borokni life o birman phaimani 22 bosor borok soronarthi hinjakha, refugee hinjakha, kodre por khlaiwi selengma singsa hai khe ba lasima singsa khlaijakha. Tini hai salni jorao 11 tarik January 2020 ni sarikni 5 tani jorao sei Delhi ni North Gate o IPFT ni duijon cabinet minister Honorable Sir NC Debbarma tei Honorable Sir Mebar Kumar Jamatia tei chini oro Tripura hasteni haphango achukjak BJP ni kwbangma cabinet minister rok tongo tei chini bishes khlaiwi chini bubagra bo tongo Maharaja Pradyot Kishore Manikya. Boni leadership bo haibo tini chwng 22 bosor chini kajak Riyang takhuk bukhukrokni bagwi tini hai jorao permanent solution tikhlai mankha ebong officially declare bo rikha chini Riyang takhuk bukhuk 40,000 ni saka tongnairok gonotontroni raida tongmani jorao chwngno swkagwi tonkha, chwng bai chwngno refugee swnamrwi tonkha, chwng bai chwngno divided khlaikha, chwng bai chwngno haluk swkagwi omo hai khlai tonmani bisingo tini hai jorao chwngno 40,000 ni saka chini Riyang takhuk bukhuk Mizoram ni rikphri rohorjaknai rokno, Kanchanpuro tonnai rokno chwng tini hai jorao haphango phaimani bisingo chwng borokno permanent solution rwui mankha, permanent oro Tripura hasteo no borok Tiprasa hwnwi soi soi sinimung rwui mankha. Aboni bagwi chwng India government no hai khe ba Honorable Home Minister chini borom gwnang Amit Shah no specially hambai ma yaphar sano tei Tripura haphango achukjak borokni Tripura hasteo achukjak borokno bo chwng hambai ma yapharo. Oboni logi logi je 25 bosorni kwchak eba yaksi haphango borokno oro tonnani bagwi mungsa phano chaitokjakliya eba borokno tonnani bagwi je bebosta khlaijakliya, phiyaba norokni haphangni jorao norokni o jagao haste haphang khamani jorao khe narwkjakkha. A jagao yaksi haphangni kuno chaitokmung kwrwi da hwnwi nwng wansuknai? Haste haphangni chaitokmung kwrwi hwnwi mano, tamni bagwi hwnkha hwnkhe borok muchungkha hwnkhe rajyoni borok cabinet o decision nai mankhamung, obo aswk issue kotor khlaiya yokhamung. Tini bo jodi Afghanistan, Pakistan, Bangladesh ni phainai rokno jodi ADC area Tiprasa tongthai jaga, Sixth Schedule area o beni babe buini borokno sitogwi maya hwnmani bisingo India ni constitution o tongmani bisingo phano se India ni constitution no swbaiwi, India ni constitution no omanyo khlaiwi Tiprasa ni tongthai area o 2,35,000 ni saka o land allotment rwui voter right rwui tongwi mano hwnkha hwnkhe tamni bagwi tini Mizoram ni phainai chini takhuk bukhuk 40,000 rokno borok tamni bagwi rwi manya? Abo tamni bagwi borok kok tisaya? Tamni bagwi step najakya? 22 bosor kaui thangkha mane tamo? Kaisa thailik bwlai bai, buphang bwlai bai nok tangwi ma tongkha mane borokni life bwswk jora struggle khlai ma tongkhana. Government ni kunu facility kwrwi borokni thani o. Tini hai jorao chwng IPFT haphango phaimani bisingo, lukurok chwngno rohormani bisingo, chwng tini omo hai kheno laibuma kotorni samungno chwng tini yapri barogwi manmani bagwi, aboni bagwi lukurokno jotono no chwng kha kaham yapharo, tei chini bru 40,000 phainairoknobo chwngno permanent solution chwng bai thepa rwi rwmani bagwi Tiprasani hwnwi permanent chwngno sinimung rwmani bagwi chwng bai baksa kwrwng rwma bagwi chwng India government no bo hambai yapharo, tei haphango achukjak chini coalition government, IPFT tei BJP ni coalition government no achukjak, borokno bo chwng hambai ma yaphar sano. Aboni bagwi tini chwng kha kaham, kha hambai ni panda, hai khe bo hambai ni rally chwng tabuk Dukmali o chwng khlai tongo. Oh, belai belai khe hambai, ang haino hai kok sanani chaitoknai. O tabukni o jorani sit-in demonstration ni chairman eba BSC chairman eba IPFT ni AGS mwchang Ganesh Debbarma bai nini thani abono swngmung je gonodorna tongmani kwcharo bo hai khe kha tongthok laiwi hakotor hapangno eba Bru bosongni lukurokno lamjak sogwi obo hai khe norokni rally, bobo hai khe nini message tong, bobo hai khe hasteni lukurokno eba Bru bosongni lukurokno nwng message rwna muchungnai. Hambai rwo chini khorangno. Tini hambai rwmani sate sate belai khabo kha kamo. Tamni bagwi hinkhe chwng sai mano je Riyang Soronathi 35,000 jeta Soronathi tong tongmani. Obo asole chwng sai mano, obo salsa o Tripura hasteni no he khe dumbur ban themani bore borokno chate huk chate chate omo hai khe phatar deso borok sogwi mani. Boni bagwi chwng sai mano permanent je borokno je tabuk solution, boni permanent solution manmani. 22 bosor jabot borok je borokno soronathi hisabwi chini tok khlaijagwi, borokno aswk je masaya manwngya biriman khlaiwi, tai chwng thanaio je koyek mas age nubo nukha borok thwi poino andolon khlaimani. Aphurno ang muitu mano, chwng IPFT ni pokho hoite central government achugwi chwng siddhanto khlaikha. Obo hai jorao chwng bongni bagwi tamo kok sanai. IPFT Central Committee decide khlaikha, phaidi chwng borokno kubui kubui permanent solution bongni bagwi chwng kok salainai hinwi. Aphuru chwng siddhanto khlaiwi IPFT ni bisingtwi andolon bo khlaijakha, he khe memorandum bo rwjakha. Tabuk abono rwksawino je Bharatni Pradhan Mantri tai chini Rajnath Singh ji borok jotono mililaiwi tabuk Tripura ni tei Mizoram ni jeta chini Mukhyamantri rokno ringwi, tei aboni bisingtwino chini je chwng tabuk bortoman je sorkar bai attach tongnai IPFT ni chini khoroknwi cabinet minister no ringmani bisingtwino bongni tabuk permanent solution borokno o haono tongthai rwswnai, o haono borokno nok huk tangwi borok o jagani chini buta rwnai. Chwng obo jemon Bible o kok sama hai kiphiljak bwsano manma hai chini aswk khe chwng tabuk manmani. Oboni bagwi kha khammani bisingtwi kaisa tongthokma phaio. Boni bagwi Tripura hasteni joto bororok chwng sai mano, obo ekmatro IPFT ni hai khe joto ancholik Tiprasarok khlai tongnai, bongni bisingtwino chwng obo hwno joto jeta organization jeta mane rajniti khlai tongnai Tiprasarok jeta bongni bisingtwino chwng obo wngo hwnwi chwng mone khaio. Phiyaba o jaga teibo chwngno phan bo swkha, o jaga bubagra jeta tabuk jora tini sak jora IPFT ni chini netarok baksa bobo tini aro present tongwi obono jeta success khlaimani bagwi belai khe kha kaham lukuni bororokno chwng kubui kubui no tabukno sai mankha, chwng jodi thansa wng baksa andolon khlaikhai chini osombob jinis mungsa kwrwi. Belai, belai, belai hambai. Norok khwnai mankha na mwchang Ganesh Debbarmani khuktwi thansa wngwi khorang tisakha hwnkhe ba chini manthai sankha hwnkhe abo mungsa phano osombob kwrwi eba non possible kwrwi. Ang hai hai kok sanani chaitoknai. Bwrwi bodol bai kok kok sanai oro ani ganao tongo IWFT ni president mwchang Sindhu Kona Jamatia. Nini khuktwi bang khnanani muchungnai, bobo hai khe nwngbo kha kaham, kha tongthokmani yapharnani muchungnai, hakotor hapangno eba Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano norokni yago yago mobile ni flashlight, chati kuchuk sogwi, baji sogwi norok obo hai khe rally khlai tongma jora. Belai khe chini khorangno bo hambai, chwng bai baksa horo phano chwng bai tongthokmani jagao join wngmani bagwi. Belai khe tongthokha, belai, belai khe tongthokha. Tamni hinmale chini Reang Sornathi 22 bosor oro nok kwrwi ri kwrwi khe machaya manungya wngwi tongmani jagao tini chini jotoni sanmung bai chini Maharajani tai chini NC sir, chini member sir ni sanmung bai tini borokno permanent solution ni bagwi o jaga sthayi bosbas khlaimani bagwi belai khe Bharat sorkarno hambai rina muchungo, tai rajyo sorkarno hambai rina muchungo. Abo tongthokma busuk jora twi tongthokha, abo sana sabaiya, belai khe tongthokha. O tongthokmani bagwi ang tini kok se sai maliya, aswk khe tongthokha. Hambai. Au, norok khwnai mankha na srai srai, mwchangjwk IWFT ni president bai bo kok salaimani. Haste hapang, oboni se swkango, haste hapang, oboni se swkango, Bru bosongni lukurokno ration bondo khai riri phano, phiyaba aboni sai ulkugo bo chwng nugwi mankha, oro hakotor hapang 600 crore package ghosna khai borokno tongnani saklaimung rwjakmani. Ang haino hai kok sanani chaitoknai, Jibon Joy Reang, IPFT ni adong, haste adong hwnwi mano, sari thani abono swngnani muchungo. Tini puila to chwng nugwi mankha je rajyo sorkar eba state government Bru bosongni lukurokno ration bondo khai rwkha. O ration bondo khaijakmani simino choba chengmani. Phiyaba o ration bondo khaijakmani no Bru bosongni lukurokno kaisa koktwma kaham tini sajak tei phai sokphaikha. Bo bai uansuknai haste hapang khe obono kebengnani naio borokno phatar je Mizoram rohor pinnani. Phiyaba chwng saimankha laibumano naiwi je borok oro agini simino Tripura o tongnai rok se. Hinkhe nwng khe bo bahai khe abono kha kaham yapharna muchung Amit Shah no eba hakotor hapang no nini statement o nini kha kuphur yapharjaknai bo jaga o. Ang joto nai tongnai chini Bru no ang khapang khakchangma yaphaio. Chwng tini o keha tongthokmani sal. Tini o chini Tripura sorkar ebong Bharat sorkar ni bisingo salaimani bisingtwi tini chini 1997 sono chini Kanchanpur, Damsora ebong Hajasora bo phai tongphainai. Chini prai 42,000 chini Bru ebong Reang Soronathi, jara tini Mizoram ni phaiye 22 bosor kuno chamung kwrwi numung kwrwi khiye tini matro 250 gram mairung khe cha tongnai rok ba pandao chwng tini jotto chubachu khiye tini o borokno permanent settlement bo Tripura rajyo o chini local ni Bru rok ebong Reang rok tongmo dekhiye borokno pho sujog subida rinba pandao ang bortomano je Bharat sorkar ni chini Home Ministry ni je Swarashtra Montri Amit Shah ebong tini o thangye salainai chini Raja Maharaj je Pradyut Kishore Debbarma ebong NC Debbarma ebong chini Mebar sir no belai khe chini Bru nungye ang khapang khakchangma ang yaphaio ebong tini Tripura rajyo o 3,75,000 je chini Bru ba Reang tongnai rok, 21,000 chini Bru Reang tongnai rok ebong tini Mizoram o tongnai jara Cachar district tongnai jotto chini Bru nungye tini keha chini ekta itihas jeta chini khapang khakchangma ebong tongthokmani sal. Chwng tini borokno local ni Bru wngye chini bo Bru Soronathi rok ek somoyo Dumbur Hydel project khiya phuo borokni rangchakni ha twi tolao tini klukye thangmani poreo tini Gondasora hoite huk chade chade borok tini Mizoram o thangmani poreo aro bibhinno karono borok tongmaya chamaya khiye 22 bosor tini o Reang rok tini Mizoram ni phaiye chini Kanchanpur, North Tripura district ni Kanchanpur ni Asapara, Naisingpara, Hajasora ebong tini Khakchang rok o kwbangma khe birman khe tongnai rok tini o borok ni yongba pandao ang mosto khe khapang khakchangma maya phaio. Tini chini Bru rok jebabe tini o lai thanai January rok o borok no mairung chariya khe tiyamani poreo chini local ni Bru rok tini Damsora ni, Gonda ni, Korbo ni, Santi Bazar ni joto chwng thangha kheye borok no chwng chubachu riha. Er moddhe chini Bru ni bibhinno motha tongo, bishesh khe BSQ, Songrongma Mtho, tini YBA, erpore Bru snungnai mtho rokni sathaimo bai chwng chini Bru rok ba pandao chamung numung chuba maimani poreo, erpore chwng sathaimani bisingde tini Bharat sorkar tini 5ta saroi ni jorao salaiye obo chini Bru ebong Reang Mizoram ni phainai rokno permanent settlement rin himba pandao ang betha khe khakchai ma tongha, ang bai jotto nai tongnai chini khorang ni channel no nai tongnai sara Tripura rajyo ni chini Bru rokno ang khapang khakchangma yaphaio, ang AGS IPFT ni Kendro Committee ni Jibon Reang jotono khapang khakchangma yaphaio. Oboni logi sara to obtei swngna muchungmani hwnkha khe je central government tini package ghosna khainani ba oro tonnani bagwi ghosna khainani ulkugo saboni movement kotor kuk Maharaja Pradyut Kishore ni logi logi, IPFT ni logi logi, tei sabo sabo obo jagao bhumika kotor kuk khlai khe hinwi nwng uansuk? Chini Tripura rajyo o je joto jeta regional political party tongnai rok, borok jotono khapang kha thang khe kau tuisa ha je chini Maharaja sohokare ro Tripura rajyo ni borok ek somoyo chini bhumi putra rok tini Dumbur Hydel project ni uchched khe thangmani ba pandao tini India rajyo ni bisingo Mizoram keha bo kendro sasito onchol, borokno tini oro permanent solution riyatma, borok tini oro 10-15 bosor swkango pho chini Tripura ni borok basinda se, kintu bibhinno karono chini Bru Reang rok, chini Bru sob somoi no huk rokno khe chao. tongo. Huk khe chamoni bisingtwi no borok bibhinno karono Mizoram o thangye soha. Kintu Mizoram o bibhinno karono borok tongmaya chamaya wngye 1997 sono ei je Kanchanpur o borok phaiye asroy ma laphaiha. Tini soronathi jibono borokni ma chamo, borokni nungmung, borokni pora suna sompurno diya diya bonchito wngmani. Ekmatro joto chini Tripura rajyoni 19 dopha chini mkong bararok 184 rajani rajbongshoni bwsarok tini joto kha ba khiye sathaiye joto ekok babe khe chini kha twisai andolon khemani moddheo no tini Bharat haphang totha Kendro Sorkar ebong Tripura Sorkarni chesta o baidhyo wngye tini ei Reang soronathirokno Tripura rajyo o permanent settlement riniba panda declare khema panda o ang joto Bru dophani wngye Bharat Sorkar ebong Tripura rajyoni sorkar, chini Maharaj soho tei onnanno jeta chini regional political party ni leader rokno pho khaphang khakchangma ang maya phaio. Belai belai khe hambai. Belai srai srai borokni phirokmung. Oro tini je achievement nugwi manani hasteni Tiprasarok, hasteni Bru bosongni lukurok eba Mizoramni phaini Bru bosongni lukurok. Obo IPFT simi ya eba Maharaja Pradyot Kishore simi ya, joto regional party, joto NGOs thansa khe tini khorang tisamani bagwino, thansa khe tini o sanmungo movement khaimani bagwino Bharat Sorkar, Rajya Sorkar eba baidhyo wngkha o jaga o BJP haphang. Norok nugwi mankha na obo hai kheno o jorao Khumulwng Dukmali haphangni simi. Reang takhuk bukhukrokno permanent settlement rwma bagwi Bharat Sorkarno chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. NC sir ni chaitokmung bai chini Reang takhuk bukhukrokno chwng mai kwrwng rwma bagwi Bharat Sorkarno hambai yapharo. Yapharo. Bharat Sorkarno chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Bubagrano chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Bubagrano chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Bubagrano chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Bharat Sorkarno chwng hambai yapharo. Yapharo, yapharo. Borok dopha long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. NC Debbarma long live. Long live, long live. Borok dopha ki. Jotono hambai. Belai kheno chini chwng yakarwi rohornai chini kha srangmani bisingo. Phaidi aboni bagwi ang koinai chini Honorable MLA, Ompi Bidhan Sabha Kendroni MLA, tei chini Simna Bidhan Sabha Kendroni MLA, tei chini oroni Belbari block ni chini BAC chairman, norok je jaga phano tongdi, yang bwskango phainani bagwi ang norokno kobogo. Tipraland jao! Ani le thangkha. Amit tei Somini logi ang Rojit, chini khorang. Tiprasa ki! Jai! Debbarma ki! Jai! Charan Jamatia ki! Jai!